Kia ora, kia ora, pawhia, pawhia. Our first rōpū is Rāpū Kahurangi, led by their prefect Joanne Pohe. He uri a Joanne nō Rongomaiwahine and Ngāti Porou. Tonight, Joanne would like to express her greatest gratitude through the art of kapahaka. She gives a big thank you to her whānau for working, working behind the scenes to produce small taonga that radiates the beauty of her wahine and her rōpū that now shine like her tīpuna Rongomaiwahine who captured many eyes from across the motu. So, are we ready at the back there? Aye. Kia ora. Nō reira, e ngā iwi, hōmai te pīki pakipaki mō Rāpu Kahurangi. I tōna whakamanutanga ki runga te moana nui e. Ka nekeneke! Ka nukunuku! Ka nekeneke! Te waka nei! Ka rapu kahurangi! Ka rapu kahurangi! Te waka nei! Ka rapu kahurangi! Ka rapu kahurangi! Kia tara wahine mā. Ko te waka nei ki uta rā. Hoea, hoea! Hoea, hoea! Ahakoa rā ngā ngaru puke, puke. Kia mau, kia au, kia manawanui e! Ko te whakataukī a ngā tīpuna, E kore te tangata e pakari noa, i runga i te moana marino e! Tokihi, tokihi! Tokihi, tokihi! Kua ū te waka nei ki uta rā! Hi! Hi! Ha! Kia ora, ko Anita Butler tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Atihaunui-a-Paparangi and Ahureitanga. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Te Māhia Jones tōku ingoa. He uri ahau nō Rongowhakaata, Ngāi Rauru, Ngāti Porou, ā, he tautikangaru ahau. Kia ora! Kia ora tātou e te whānau, ko Maraea Tauro te ingoa, he uri au nō Ngāti Tūwharetoa me Te Āti-Haunui-a-Pāpārangi ōku iwi, and I am Year 9. Kia ora! Kia ora, ko Kylie Ringo Te Rangika tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, ā, he tautika ahau. Kia ora! Kia ora, ko Joanne Pohe tōku ingoa, ko Rongomaiwahine me Ngāti Porou ōku iwi, and I'm Year 12. Kia ora! Kia ora, ko Aria Hohaia tōku ingoa, ko Ngāti Maru, Ngāti Ruanui me Ngā Rauru ōku iwi, ā, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora, ko Paetata Ki Aria Tini tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Āti Ahinui-ā-Pāpārangi, Ngāti Maniapoto me Ngāti Hāmoa, and I'm Year 11. Kia ora! Kora tōku ingoa. He mokopuna tēnei nō ngā uri o Te Whakatōhea, Ngāti Raukawa me Ngāti Porou and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, ko Maiora Thatcher ahau, he uri tēnei nō Te Aitanga-a-Hauiti me Ngāti Porou, ka noho au ki Uawa, he tautika ahau. Kia ora! Kia ora, ko Pani Papiano toku ingoa, ko Ngāti Kahungunu te iwi, and I'm year 9. Kia ora! Kia ora, ko Sanisha Raihania ahau, he uri tēnei nō Ngāti Porou and I'm year 11. Kia ora! Kia ora, ko Talia Nissan-Locker tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa and I'm year 11. Kia ora! Kia ora, ko Pirihira Ropia tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Tūwharetoa me Tūhoe, ā, he 12 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Ikshante Kurupopai tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu tōku iwi, nō Ahuriri ahau, and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, ko Riley J Nicholson toku ingoa, ko Tainui toku iwi. Kia ora. Oh, and I'm in year 9. Kia ora, ko Natalia Campbell tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu me Te Arawa tōku iwi, he tautika ahau. Kia ora! Kia ora, ko Saraid Irwin tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa and I am year 11. Kia ora. Kia ora whanau, ko Josie taku ingoa, my iwi is Ngāti Porou and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Waimarie Rangirahania tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Maya Kepa tōku ingoa, I'm from Omahu and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, ko Te Ngare Wairua tōku ingoa, ko Tātou te iwi and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Aria Ricardo Wihongi tōku ingoa, I'm from Wairoa and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, my name is Alan Johnson, I live in Napier, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 9. Kia ora. Kia ora te whānau, ko Honey Marsh taku ingoa, nō Pōneke au, ko Te Atiawa tōku iwi and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Paripere Te Rangi tōku man, tōku ingoa. He uri tēnei nō Ngāti Pikiao, he tautika ahau. Kia ora. Kia ora, ko Atuta tēnei. Kia ora. Thank you. Nā te hau araru ana, te korongo marahine Tihei wini wini, tihei wana wana, tihei ore ore ana e. Nā te hau araru ana, tihei korongo marahine Ki au e hi! Nā te ringa rawa koe i tāhu mai. Kia mihi atu au. Hohoro koe nā te kau mai. Hei tokorua. Hei wā ake ki te moenga. E noho nei. Whakawehe. Tēnā koe. Pick, no, pick it up. Up. Off the line. Step forward. Pick it up. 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 G. He nui ngā tanga a te wahine, ina te mata tonu e. Huri atu huri mai ka taea e ia e. showcased a few of those cool trees with me. Got a bit of a moana from Motunui, a koroikopu.